Ils ont dit que ses mains pouvaient transformer n'importe quelle fille en reine, mais ils ne savaient pas que chaque coiffure qu'elle a fait a volé une âme. La nuit était tombée sur Oquendo, lourde et étouffante. Le vent s'était levé, faisant danser les palmes des cocotiers comme des silhouettes inquiétantes. Dans sa petite maison de terre cuite, Nayoba se tenait assise sur le sol, les genoux serrés contre elle, entourée de sa propre chevelure, étalée autour comme une mer sombre. Elle avait essayé de dormir, mais elle n'y arrivait plus. Ses cheveux bougeaient d'eux-mêmes. Elle sentait leur poids sur ses épaules, comme une main étrangère qui ne voulait plus la lâcher. Une mèche glissait lentement sur son bras. Une autre s'enroulait autour de sa cheville. « Arrêtez !» souffla-t-elle d'une voix tremblante. Mais les mèches continuaient. Doucement, insidieusement. Elles s'enroulèrent autour de sa taille, puis montèrent lentement jusqu'à sa gorge. Nayoba se mit à haleter. Elle tira dessus de toutes ses forces, mais plus elle résistait, plus elle serrait. Son propre souffle était en train de lui échapper. Soudain, la voix résonna dans sa tête, plus claire que jamais. « Ce ne sont pas tes cheveux, Nayoba, c'est toi qui leur appartiens. » Les mèches desserrèrent lentement leur étreinte, comme satisfaites de lui rappeler leur pouvoir. Elle s'effondra, les larmes aux yeux, haletante. Ses mains tremblaient. Elle n'était plus seulement prisonnière de son secret. Elle était prisonnière de sa propre beauté. Le lendemain, elle tenta de couper une partie de sa chevelure. Elle prit un couteau, approcha une mèche de ses doigts et, au moment où le métal toucha les fibres sombres, la douleur explosa dans tout son corps. Pas sur sa tête, dans son cœur. Comme si on lui arrachait quelque chose de vivant. La mèche se referma d'elle-même sur le couteau et la repoussa violemment. Nayoba recula en hurlant. Ses cheveux vibraient. Oui, ils vibraient comme une bête en colère. Elle tomba à genoux. Ses larmes coulaient sans retenue. « Laisse-moi, s'il te plaît », murmura-t-elle. Mais la voix répondit, calme et tranchante. « Tu es à moi depuis la première tresse. Et maintenant, tu ne peux plus fuir. » À partir de ce jour, Nayoba ne dormait plus vraiment. Elle vivait dans une maison où sa propre chevelure la suivait comme une ombre collée à sa peau. Elle n'était plus une simple tresseuse. Elle était devenue la prisonnière de ce qu'elle avait créé. Dehors, le village murmurait son nom comme on murmure celui d'un malheur. Et dans l'ombre, Nayoba comprit que si elle ne faisait rien, ce pouvoir finirait par la consumer entièrement. Le soleil d'Oquendo semblait lui aussi s'être affaibli. Depuis des semaines, le marché n'était plus le même. Des filles au regard vide, des femmes aux foulards serrés sur leurs têtes dégarnies, des hommes qui parlaient de Nayoba comme on parle d'un mal qui rôde. La peur avait remplacé les rires. Alors, un matin, les femmes décidèrent d'agir. Elles se rassemblèrent sous le grand fromager au centre du village. L'arbre le plus ancien, celui autour duquel on avait toujours réglé les conflits. Mama Kenina prit la parole la première, la voix brisée par la colère et la douleur. Si nous restons silencieuses, elle finira par prendre tout ce que nous avons. Nos filles, nos foyers, nos vies. Ce n'est plus Nayoba que nous voyons. C'est une chose qui parle à travers elle, répondit une autre. Elles étaient toutes là. Mère, fille, sœur, grand-mère, celle qu'elle avait embellie et celle qu'elle avait fanée. Ensemble, elles décidèrent d'aller voir Baba Oura, le vieux sage de la colline, un homme que même les esprits respectaient. Baba Oura vivait en retrait, dans une case entourée d'herbes sacrées. On disait qu'il pouvait entendre les voix que les autres ne perçoivent pas. Lorsque les femmes arrivèrent, il était assis en tailleur sur un tapis de feuilles sèches, son bâton calé contre son épaule, son regard profond comme une nuit sans étoiles. Il les écouta sans les interrompre, les yeux clos, tandis que les femmes racontaient tout, les cheveux vivants, les beautés fanées, les maris obsédés, les rumeurs d'un anneau doré venu de la rivière. Lorsqu'elles eurent fini, il soupira lentement. « Je connais ce nom », murmura-t-il d'une voix grave. « L'anneau du fleuve n'est pas un bijou, c'est un esprit ancien, le cercle des vanités. Il a déjà détruit d'autres villages bien avant Oquendo. Il donne la beauté pour séduire, mais réclame l'âme en retour. » Un frisson parcourut le cercle de femmes. « Peut-on la sauver ?» demanda Mama Kenina. « Oui, mais seulement si Nayoba elle-même rejette ce qui la lie à l'esprit. Ce pouvoir n'est pas une chaîne que je peux briser pour elle, elle devra le faire de ses propres mains. »
Baba Owura se leva, lentement, s'appuyant sur son bâton. « Préparez les feuilles de cola blanche, la craie sacrée et les lampes à huile. Quand la lune sera haute, nous irons au bord du fleuve. C'est là que tout a commencé, et c'est là que cela doit se terminer. » Les femmes hochèrent la tête. Dans leurs yeux, il y avait de la peur, mais aussi une lueur d'espoir. Ce soir-là, pour la première fois depuis longtemps, Oquendo ne murmura pas seulement le nom de Nayoba avec crainte, mais aussi avec détermination. Car cette nuit, le village allait affronter la malédiction. La nuit s'était levée comme une bête tapie dans l'ombre. La lune, ronde et pâle, s'était teintée d'un reflet rouge, comme si elle pressentait la bataille qui allait se jouer. Le fleuve d'Oquendo était silencieux, aussi lisse qu'un miroir, et la brise qui soufflait faisait frissonner les lampes à huile que les femmes tenaient serrées dans leurs mains. Elles étaient toutes là, les mères, les filles, les blessées, les courageuses. Et, au centre, Baba Owura, vêtu d'un pagne blanc, une craie sacrée à la main, son bâton planté dans le sable humide. Ses yeux étaient pas fermés, mais on sentait dans l'air que quelque chose de plus grand que lui était déjà présent. Un murmure s'éleva au loin. Puis, un frisson parcourut la foule. Nayoba avançait. Elle sortit lentement de l'obscurité, enveloppée dans sa chevelure interminable qui ondulait derrière elle comme une rivière noire. Ses yeux luisaient faiblement d'or. Ses pas ne faisaient aucun bruit. Elle n'avait plus l'air d'une fille du village, mais d'une apparition. Les hommes présents baissèrent instinctivement les yeux. Les femmes reculèrent d'un pas. « Nayoba !» dit Baba Owura d'une voix posée. « Cette nuit, ce n'est pas toi que je vois, mais l'ombre qui vit à travers toi. » Nayoba trembla légèrement. Son regard cherchait de l'aide autour d'elle. Mais aucune main ne s'avança. Ses cheveux remuaient seuls, comme impatients. La voix que seule elle pouvait entendre résonna dans son crâne, glaciale et puissante. « Ne les écoute pas, ils te jalousent. Tu es au-dessus d'eux. Regarde-toi, regarde ce que tu es devenu. »« Je ne veux plus t'entendre, » murmura Nayoba à voix basse, ses doigts tremblants. Baba Owura traça un grand cercle de craie sur le sable, autour d'elle. La craie crépitait comme si elle touchait une énergie brûlante. Les lampes vacillaient. La rivière sembla se mettre à respirer. « Nayoba, fille de Mamatene !» appela Baba Owura, d'une voix qui résonna dans toute la clairière. « Ce pouvoir ne t'a pas été imposé. Tu l'as accepté. Et c'est par ta bouche que la délivrance doit sortir. Dis ton nom. Rappelle-toi qui tu es. » Nayoba porta les mains à ses oreilles, mais la voix du fleuve était plus forte. « Ne le dis pas. Sans moi, tu n'es rien. Tu es belle grâce à moi, forte grâce à moi, unique grâce à moi. » Ses cheveux s'animèrent soudainement, fouettant l'air comme des serpents. Le cercle de craie vibra. Les femmes poussèrent un cri. Une lumière dorée éclata autour d'elles. L'esprit de l'anneau venait d'apparaître. Une silhouette de femme translucide s'éleva au-dessus de Nayoba, vêtue d'un voile noir flottant. Ses yeux étaient en vide. Sa voix résonnait comme 1000 échos. « Vous osez défier celle qui donne la beauté ? Tu ne lui as rien donné, esprit. Tu lui as volé son âme, » répondit Baba Owura d'un ton ferme. L'esprit éclata d'un rire aigu. « Elle m'a choisi. Elle a tendu sa main. Elle m'a laissé entrer. Elle savait que le monde n'adore que ce qui brille. » Nayoba tomba à genoux, les mains sur le visage, ses cheveux fouettant autour d'elle comme un ouragan vivant. Les femmes criaient. Baba Owura frappa son bâton dans le sol. « Nayoba, le pouvoir n'est rien si la volonté se relève. Reprends ton nom, reprends ta vie. » Elle tremblait, son souffle coupé. Des larmes coulèrent sur ses joues. Elle leva enfin les yeux vers le ciel rouge et cria d'une voix brisée. « Je m'appelle Nayoba, fille de Mamatene, et je ne veux plus de toi. » L'esprit hurla, un cri qui fit trembler les palmiers. Le fleuve s'agita. Les mèches de Nayoba s'élevèrent dans les airs, tirées dans tous les sens. Ses cheveux tentèrent de résister à sa propre volonté. Mais Nayoba se redressa. Et pour la première fois depuis longtemps, elle ne tremblait plus. Le vent s'était levé comme une tempête. Le fleuve bouillonnait. Les lampes à huile vacillaient si fort qu'on aurait dit qu'elles allaient s'éteindre à tout instant. Le cri de l'esprit résonnait encore dans l'air, aigu, étouffant, comme une lame invisible qui tranchait le silence. Nayoba était debout au centre du cercle de craie, les cheveux soulevés autour d'elle comme une mère enragée. Ses mèches semblaient se débattre, tournoyer,
fouetter le sol. C'était comme si sa chevelure était devenue une bête vivante, refusant d'être séparée de celle qu'elle avait asservie. « Tu n'as pas de pouvoir sur moi !» hurla Nioba en serrant les poings. L'esprit du fleuve se tordit au-dessus d'elle, une silhouette féminine faite de fumée dorée et d'ombre noire. « Sans moi, tu n'es qu'une fille sans éclat. Je suis ta beauté, ta force, ton nom. » Baba Owura s'avança jusqu'au bord du cercle, brandissant une petite lame sacrée, fine et courbée, gravée de symboles anciens. Sa voix était ferme, calme comme l'eau avant l'orage. « Ce pouvoir n'est pas dans tes cheveux, Nioba. Il est dans ta main. Et c'est ta main qui doit décider. » Elle prit la lame. Ses doigts tremblaient. Derrière elle, les femmes du village pleuraient en silence. Certaines priaient à voix basse. Nioba leva lentement la main vers ses cheveux. Ses mèches bougèrent violemment, comme pour se défendre. Une mèche s'enroula autour de son poignet, une autre autour de sa gorge. Elle haleta. « Si tu coupes, » gronda la voix de l'esprit, glaciale, « tu disparaîtras avec moi. » Elle ferma les yeux et murmura, plus pour elle-même que pour l'esprit, « Non, je ne suis pas toi. Tu n'es qu'un mensonge qui a porté mon visage. » Et dans un geste brusque, Nioba plaqua la lame sur la première mèche. Une douleur fulgurante explosa dans tout son corps, comme si on lui arrachait une partie de son âme. Elle hurla, un cri profond, libérateur. La mèche tomba sur le sol, puis une autre encore. Les cheveux se débattaient comme des serpents coupés, mais Nioba ne s'arrêta plus. Mèche après mèche, elle tranchait. Chaque coupe arrachait un cri à l'esprit du fleuve. Chaque mèche tombée faisait faiblir la lumière dorée qui entourait la silhouette spectrale. Enfin, lorsqu'elle coupa la dernière mèche, une lumière aveuglante éclata dans la clairière. L'esprit poussa un dernier hurlement, aigu et long, avant d'exploser en une pluie de poussière dorée qui s'envola dans la nuit comme une brume dissipée. La rivière redevint calme. La lune rouge reprit sa couleur argentée. Nioba s'effondra à genoux, haletante. Ses cheveux, autrefois longs comme une rivière, étaient désormais courts, simples, humbles. Elle leva les mains tremblantes devant elle et vit que l'anneau avait disparu. Autour du cercle, les femmes restaient immobiles, bouleversées par ce qu'elles venèrent de voir. Baba Owura s'approcha doucement, posa une main sur sa tête et dit avec une douceur grave « Ce soir, tu n'es plus prisonnière. Ce soir, tu redeviens toi. » Nioba éclata en sanglots. Pas de peur, pas de douleur, mais de soulagement. Le jour s'était levé sur Oquendo comme une bénédiction nouvelle. Le soleil n'était pas plus brillant que les autres matins, mais il avait cette lumière tendre, cette douceur particulière que portent les lendemains de grandes tempêtes. Le vent effleurait les cocotiers calmement, les oiseaux chantaient au-dessus de la rivière, comme si le village tout entier avait poussé un long soupir de soulagement. Sous le grand manguier, là où tout avait commencé, Nioba s'installa. Non plus comme une reine entourée de mèches vivantes, mais comme une simple fille aux cheveux courts et naturels, une lumière discrète dans les yeux. Ses doigts étaient redevenus ce qu'ils avaient toujours été, doux, humains, habiles. Les filles du village s'approchèrent timidement au début. Certaines avaient encore peur, d'autres n'y croyaient pas. Mais quand Mama Kenina elle-même, les yeux brillants de larmes, amena sa fille Mouna et la fit s'asseoir devant Nioba, un silence sacré enveloppa le manguier. Nioba posa ses mains sur la tête de la fillette. Cette fois, aucune lueur dorée ne pulsa. Aucune mèche ne bougea d'elle-même. Il n'y avait ni magie ni malédiction. Juste des doigts patients, un souffle calme, et une tresse simple. Une tresse vraie. Lorsque Mouna se leva et regarda son reflet dans l'eau, elle sourit. Pas un sourire enchanté, un sourire sincère. Et ce simple sourire réchauffa le cœur de tout le village, plus que n'importe quelle lumière. Les femmes se rapprochèrent, les unes après les autres. Certaines pleuraient, d'autres riaient. Et Mama Kenina prit Nioba dans ses bras. « Tu es revenu, mon enfant », murmura-t-elle. Nioba leva les yeux vers la rivière. Le fleuve était redevenu clair, limpide. Là où jadis l'anneau l'avait trouvé, il ne restait plus qu'un reflet tranquille. Elle s'agenouilla et murmura pour elle-même « Ma beauté n'est plus dans mes cheveux, elle est dans mes mains et dans mon cœur. »
À partir de ce jour, Nayoba continua à tresser les cheveux des filles du village, mais jamais plus avec de la magie. Seulement avec douceur, amour et patience. Et chaque fois qu'une cliente s'asseyait devant elle, elle disait doucement « Les cheveux sont faits pour embellir, pas pour asservir. La beauté ne doit jamais être plus forte que le cœur qui la porte. »